Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omonchwa omorigereria o Ndizi TV naende ase entunde ende ekero togokwanera igoro ye chingekero chi'omogusi. Twarigereria omochie. Twakwaneire nka, ekero tore nomogaka o bino nyambane, aiga rero tokonde eyemo ase magega y'okorwa ase enyomba y'abakungu ase abang'ina b'omogusii, twachire ase egesa, obino akonya goseka, ekiagera agosekera tinkemanyeti, lakini korende eh, Omosacha omogusii Omosacha omogusii. yanyenyire embori, eh, embori, embiriamete. Eyio nere embori. Inki? Embiriamete. Embiriamete. Gose Embori embori. na ekeruya. Ehe. Ekegusii ekorokwa embiriamete. Ehe. Ekero are konyenyenya, Ehe. igo yare kobagwa. Goch- Abakungu baye banyora. Abakungu baye mobucha ibu, Ehe. omonachere eyaye. Nyamesachwa. Nyamesanchwa eyaye. Gesieri rogoro. Nere nere nyamwe nya- nyamweri rogoro, Ehe, gose Nyamweri omonachere maate. eyaye. Nyamweri maate gose Gesieri maate. Gesieri maate. Eyaye. Omonachere eyaye. Ehe. Na abaisia. Omokungu gatano. Omokungu gatano Nyageita. Nyageita. Onacherwe eyaye. Ehe. Na abaisia. Bare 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 saiga. Y'omonyenyi. Riyoki riatigara eri. Buna bono omogaka oyo. Eri neriyo. Tayari ekorekana na Oyo nere- kambori nkarire iga. A- Aiga embori yanyenyetwe. Njanyenywa, tari yanyenyetwe. Okay, embori Gose yanyenyirwe. torosi. Eye mbono yanyenyirwe. Eye nenyenyire. Eh. Eye bono embori Bono eye, twanyenyire aa. Twanyenyire Onchora embori. iga omogusi arore. Eh. Eye. Eye, embori eye. Nyairabu eye. Eye yanyenyirwe. Eh. Eh. Goika kera omochie onyora ki? Agatari kaye. Agatari kaye. Eh. Igo omogusii omosacha omuya Eh. nore koringa nkundi komogoko okora ki? Osanonoka. Osanonoka mwaye Mwaye nyomba. nyomba. Ekero akorire igo, kera omonto anyorire naki omogoko otabe enyomba eyio. Ehe. Obino. Naki omogoko otabe Omogaka enyomba oika eyio. obo. Eh. Obino. Agwo nyomba. Agwo nyomba. Tari omochie. Omochie. Nyomba. Nyomba. Eh bono. Totagete koiruruka eyemo ase eyemo obino, toende mpaka goika egesa ki'omogaka. Eke. Eke kere magega. Kwarora ase egesero getagete korosigwa. Egesero getagete- Egesero eke ekero kiarosigwe, ekiare kobambwa isiko, kiabekwa ebite. Kiakwa ebite Kiaba. iga iga, Ekero kiabusa. kiabeire, kiaereriwa, omong'ina oria anchete omwana oye, orwa egesero omwana ochia gokora ki? Ochia korererwa. Omong'ina oria anchete. Ee, tari omaete mong'ina taiyo atanche Bo, mong'ina omanyete, taiyo igo atanchete gwantebia ng'a lakini omo- oria ogochi ko- konyora omwana Eh, ekero arosirie egesero eke kiabeire eh, oke hand over okerwa kiagenda omochie oria erinde omwana ogocha gotoka onyore nabwate egesero kia Kiaye. nabwate egesero kiaye. Omwanchwa omorigereria o Ndizi TV ntate nkoire eyemo ase eyemo goika ime Enyomba, egesa ki'omogaka. Gesa tari nyomba. Eki ninki? Negesa. Egesa nase omogaka are korori kobera. Noo bono togosoa nyomba. Eh. Torigererie. Oh, noo togosoa egesa e- Ah, igo totogosoa egesa eki ime. Eh. Eh, Atogosoa tiga ngotebi iga, Eh. egesa amaria, korwa isiko aa, Taragenda nyomba. Eh. Taragenda nyomba. Goika kware gotwara. Ebare gosieka nka nkagete na i- igo egento ekere gosiekwa. Ee, ee. Ng'aki egento eke gekorokwa? Eke gesiegete aa. Eh. Ng'aki kiare korokwa? Eke? Eh. Orwambo. Yaya. Eke ninki? Ekige. Eh, oh! Igo eke nekige. Ekige Gesiegete. eh, ekero Ono omorango. oseirie em- emete gete Ah. na esike y'eng'ombe. Oyo nomorango. Omorango na egeswa na egeswaeri na egesongo. Eh. Eke nekige. Ekige animal nature ere ng'aki neba esimba netaka kobwata iga iga egotigara oo. Eki naki ntagete omanye, riria yabwata iga yatigara oo, Aha. kwanyebwata ng'ora. Igo ng'iti teiyo ya rosana, yare konyara gosoa Nyomba. na enchera esike eye erosiri, enchera ekoigekwa eh, nonya insects, yaani binto bisi buna chiumbu ebinto buna ebio, Mbigosa gocha. mbiare go gocha nyomba kogokorera mekono. Nonyigwete? Igo egento eke ntwa mogusii toboete monto onde, igo oboete Ching'iti ching'iti chi'orosana. chi'orosana. Chiacha chiabaa, Endongochi ere. mambia onye yacha, giakoigora, onyenyora. Gose riria yacha immediately. Yeso onge taikirete iga. Ee bono. Ekero yabekire chinchara teri koru tekorwa oo. Eki nakio otamanyete. Emete eye enchera yare korosigwa eki eki ekiga eke, ekiare korosigwa chinchera chinchera chinchera, egechara gesoe kiani mo, noo gegotigara. Tako tekonyara korusia. Omwanchi omorigereria, ndete ngosoe bono, esaiga, egesa, mm, eke negesa twateba. Eke negesa ki'omoaka. Eh, omwanchi omorigereria onde ZTV, Esaiga, ndete ngosoi, egesa, egesa, nekiabaisia egesa ki'omoaka. ki'omogaka. Aiga ime, inki kero? Inki togochi korora? Kwarire tosoe na eyemo ase eyemo, omogaka obino, tosoe ime. Eke negesa. Eke negesa. Mhm. Egesa neki'omogaka. Noaka noakabeire. Bagaka bagusii, inyigwe naende onyigwe, mbare kominyoka komenya na mokungu. Abagaaka abagusii igo bamenyete mwabo, yaani aka aka agasaiga kaye, asare ere bweka, ase eng'encho abwate abakungu abange, echindagera chikorosigwa korwa bokungu chiaretwa abaisi bonsi pi bacha. Basanga nomogaka, amabere aretwe agwo onye nenyama chiria aruete, onye onyenyete embori eyio nagotebia, chinyama chiria chiaye chiaiyekirwe chiaretirwe, igo kera omonto, kera omochi kera omokungu akoreta endagera yaye ekiagera namanyete ng'a nabwate omo omoisia igaa, naende nabwate omoga omogaka, iga endagera yaretwe ya omogaka na omoisia oye. Goika egesa. Yaretwe egesa. Egesa bamanya gosanga bonsi, omogaka Na abana. na abana. Chindagera chionsi chiria chi'abakungu bareta. Ee bono, baragera, mpaka baigota. Aiga egesa. Ekero baigotire egesa igaa, eh, omogaka ogenda getiti kiaye. Nabwate egetiti ase akorara. Ee. Abwo negetiti, orara. Egetiti kiaye. Eki negetanda kiaye bono. Otimoka agwo. Orara. Abaisi bagenda Saiga. Gesarate. Saiga nere Gesarate? E- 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 Saiga Esaiga nero y'abaisia. Gesarate. Eh, eh, Eh. Gesarate tari Saiga. Gesarate ng'ao. Saiga nkai? Saiga noo bono abaisi bagokora ki? Bakogenda ekero barure egesa ki'omoga ki'omogaka barageire baigotire. Negesarate. Bagenda Saiga mwabo. Esaiga y'abaisia. Saiga mwabo Eh, esaiga y'aba- abaisia. Igo bono esaiga y'abaisia. Eh bono. Eh. Babera oo. Eh Na bono. Gesarate nkai? Gesarate nase abagaaka, na abaisia, na bande bonsi bare koumerana korisia chiombe. Gwatera abwo, igo tore ime y'egesa ki'omogaka. Ee. Ntobwate egetiti ensemo ere ntokeroche egetiti nkero. Ee bono. Negeteni ki'omogaka eke. Egeteni eke. Ee. Ase atimogete, aganyete ekegende, ekegendererete. Eke negeteni ki'omogaka. Ee bono. Endagera ki yachire bakoragerera? Insa. Endagera yabekwa igaa. Eh, bono. Oragera na abaisi baye bonsi. Ee bono. Obwo nabwo obwansu na obomo. Naki bakonya koragera, omogaka nabo are kobatebia, Yaa, mosacha noyo, omokungu niga, mosacha muya, eh? Obae esemi. Oba obasemia, ekiagera ota otasemetie baisia aba, naye ogocha goita. Obatebie, Yaa, semi, Semi omino, otasemeti omino naye mareka nagochaita. Obatebi, Yamoisia, eh, ki oroche, ki oroche egento gekoenda bobe, goika omanye na erende, ekiagera onye nabakungu, mosacha ki kwanyuomire, goika onywe na bauri mbange. Kwaurete. Mbaurete torori mwanchi omiaka Agatang'ang'a. agatuka agatang'ang'a taba nakia Nakia nakiamboria. Ehe. Naende omanya kobatebia yaa nsoni tochiera moka abande moka abande nyabaratiere bweri timanyeti gose nonyigwete yaani amachiko yegesaku nare konyarwera ase abamura. Obatereri kabisa. Obasomia obasemia obasomia okobasemia na moka abande nyabaratiere bweri. Tochi korusia mokorogoto aria bw'erio oagage, kogocha otang'ang'e tureti, bagaaka binyunsa bire mioro, konsoni chitamere magachi, bwenyore agwo oteneine. Yaani okirete otamanyeti ekiagera obosoku bokogosoa ase eng'encho eye ninsoni na obonene. Obosoku bokogosoa ekero gwasariri nta kwarosiri tabichu nobonene. Obosooku obo bokogosoa, gwasarire o tari aye bweka gwesaririe erieta, gwasarire na begesangi bao, gwasarire na eamate, gwasarire na omochie, gwasaririe enka. Bono kera omonto akonya gwekana ng'o ng'o ng'o, lakini abagaka mbagotebeti nana ki? Moka abande, onye baratiere bweri, toagaga okorusia mokorogoto, gochia bwenyore otang'ang'ete tureti, bagaka binyunsa bire mioro, Konsoni chiatameire ma Magachi. magachi. Bwatera abwo omwanchwa omorigereria ntatokoire bono goika esaiga y'abaisia baragere igaa nomogaka a korwa ase egesa. Ekero baragere korwa baigotire, omogaka ere nase egetiti kiaye atimoke. Egetiti iga. Egetiti iga aria. Eh. Abaisia bagende arari. Ges- e- e- Saiga. Bagende saiga. Omwanchwa omorigereria, mbwati nomogaka obino goika Togende saiga. goika saiga. Buna twateba, omonche omorigererie bono, tobwati nomogaka Obino, tokoire goika saiga. Obino! Ancha, an, eanche Buna bweyanchete. bwanchwe. Eh. Omogusii eanchete, Ehe. omogaka eanchete akoba mwaye. Akoba mwaye. Omong'ina eanchete akoba aria. Na abaisia. Bono omogaka Tiga babe Obino, mwabo. Obino, ah, Obino, Mhm. goika ase esaiga y'abaisia. Twarure omogaka. Baisia barure esaiga, barure Togende- egesa. Togende bw'omogaka. Omogaka nao twarure. Togende bw'abaisia. Abaisia saiga. Abaisia igo omanyete egento kiarenge one ekemo. Riyo riokorara. Mbabwate ebinto binde. Riyo barare. Nki bagotwara? Abaiseke Riyo bakorara. rirosiri korwa e- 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 riyo ria eng'ombe, eh, Babekire bakorara. rikobekwa agwo, beruta igoro. Barara. Bairanerie e- e- ekige, barara. Baganyete insa chinde chionsi ki mogaka ararangerie gose ng'ina, Baboke. baboke, batache isiko. Iga eyemo ase eyemo. Iga. Tosoe saiga. Yomo yobaisia. Yabaisia. Mwanche omorigererie mbwati. Tosoe saiga. Yabaisia. Yabaisia. Ah, Obino, twaikire nyomba ime esaiga y'abaisia. Eh, Eh. esaiga y'abaisia ki- getiti kiabo Eh, ba- kikere barara. ororo Aha. barara Aha. babuta nsa basamba bituma baria kende Aha. igaa egasi yabo nokorara Aiga nokorara ki gwoka. barure momoga es- eh, egesa kia Ase omogaka egesa ki'omogaka. Eh. Omogaka gagokwana iga, Eh. bagenderere. Eh, Obino naende ntwa- omanye nobweri obweri mbwarenge aa. mbwarenge oo. Ntwabwate obweri, Eh. ang'e nase omogaka, na esega y'abaisia. Ehe, na korwa Engencho nyomba ere ere. nene, korwa nyomba nene, Aha. ekebao nkero, Eh. ekebao Ekebao ekeeria kiare korigereria Gochi bweri bweri. ase chiombe chikorete ki? chire. Chikare. Eh. Ekebao keria ekiarendete, kende kebe bweri, monto ache koira eng'ombe korwa bweri gose kende kebe, Aha. ekura teyakora ki? Yaka. Yasoa, Abaisi basoa. abaisi baboka, omogaka oboka, kera omonto oboka, na emechie ende yakora ki? Yaboka. Yaboka, Aha. mwabwatia inki inki ekura teyabera. Naki yaba iga. Ee, inki eke ekebe. Obino, bwatera abwo. Omwanchi omorigereria ntagete nkoire eyemo ase eyemo goika geticha, egeticha ki'omokungu. Kai kiarenge, tobwati, Egeticha, tokoiroka ase egeticha. egeticha. Obino. Nase ching'eni chiria chia nka, yaani insa chire chionsi nonya omogaka achire gose bageni bande bonsi, goika eng'eni ekore ki? Goika eng'eni etoke. Etoke ororo. Eng'eni yarusigwa aria, yaberigwa, mwabekerwa omosori, Tobwati yabekwa ema, ebara. tobwati ema ase eyemo goika ase egeticha ki'omogusii. Nase egeticha, nabo kware konyora babegete ki? Ekiage. Ekiage nkere ensemo. Aiga tokonyora ekiage nkere ase egeticha iga. Ah, Obino, Oh. ekero twarure ensemo eyio igo, omong'ina nabwate egeticha. Egeticha ne economy ya omogusii yaani na obokungu bware kororekana Inki ase asimegete? ase ase akobeka Endagera. endagera, Ching'eni ao ao. enderema, Risosa. chinsaga, risosa, Ching'eni ao. omwongo, Aha. rianyakwama erinde mogeni nacha. Nabo akogenda otwa okora ki? Omoroseria. Omoroseria. Mong'ina mogusii taiyo otari gotwara geticha, ekiagera egeticha noe engako ye echikoni yaye eh, ase akorugera aaria. Iga agocha geticha orusie ekemo, bibere, bitato, Bono ogenda orosie. oroserie abana, oroserie na omoga na Omogaka. omogaka. Na egeticha giakabeire ang'e na ekiage, ekiagera ekiage noo gekorete ki? Noo kere isiko agwo. Egeticha, noroche egeticha? Bono tosuke eyemo ase eyemo, toike ase egeticha. Ah, egeticha igaa, Getware enderema. ching'eni goika chiboo. Getware enderema, getware emboga, getware chinsaga, ha, getware omwongo. Nabo togosoa geticha torarore nki kiarengeo. Ee, nindoche emboga. Eye nemboga? Ee. Enderema ninyeroche aaria. Enderema nero? Ee, nyasi goeta. Ntoroche risosa riamoba omongo? Risosa, noroche chinsaga. Chinsaga nchire aa? Ee. Eke negeticha? Ee. Nege kiaretwe na aba na na abaruri, esuguma. Esuguma? Ee. Yaretwe na abareri? Yaretwe, rinagwa, rinagwa ndiarenge eri, rionsi noro riare. Eye mbiarenge oo? Bono ase egeticha na omong'ina agocha, kende gionsi gekorwa nyomba noo siara mache. Noroche? Ekero tokogenda nyomba, siara mache ere aria, siara mache eye are gosiarwa mache gochia egeti. Korwa nyomba, amache asiarwa. Amache aria are korosia endagera, amache aria Asiarwa are gochia gokora geticha. kende are korutwa arari? Geticha. Geticha. Mpaka nonye ne chintetere chie omwongo, chintetere chiaki chiarwa aria chiarutwa arari? Gochia geticha. Egeticha kiare kweamia. Kweyamia yaani most of the vegetables chiare gotoka egeticha igo chiare kwama naturally nchia ncha ncha mbare gosimeka timanyeti gose nonyigwete. Ninkobwatete. Ee bono. Chiare kweyamia chioka. Ee bono. Nobwate naende kende okomboria? Ekero tokoruga ticha gwateba egeticha goika kebe ang'e na ekiage. Ekiage, ekiage noo ebinto Eke nakio ekiage. amaemba are kobekwa. Tingogocha inse obino. Yaya naye otacha bobe. Ee, nasubire. Amaemba. Eh. Ekero basamoirwe, Obori, ekero ekero basamoirwe, biasamoirwe. aretwe kiage. Ekiage ekiabwate embego etaturu, mm? Omogaso bwomia ebinto bianya kwoma igaa Bire kiage, naturally. bire kiage. Ebire kiage. Chibando. Bono ki- chibando nini mwareta? Eh. Bono ki chire igaa, ki chire aa, nchiare gokora ki? Nchiare gosareka. Eh. Ekiagera inse ngetacheti. Na igoro nkeigeti, embeo egoeta, na Egoeta omogaso rioka. ngoaka ore. Omogaso onye goaka ore. Ee, bono omogaso, nabo omogaso ogoaka ebinto bire ime bianya gokora ki? Bianya kwoma Aha. naturally. Ee bono. Igo- Igo nginchi are kobucha. Igo goika omogusi atware ekiage. Ekero otabwati kiage rende aye ninki obwate? Aye tobwati kende. Ee, ekiagera omoremi omuya goika are gotwara kiage getari kwaora. Yaani kebwate ebinto ime. Ee bono. Kebwate endagera. Ee bono. All the time. Babwate ase bare korinera gochia kiage. Kiage nkiaganeiri kiaore. Aiga nabo bakorinera basoa kiage. Ee bono. Kaete bono omwanchwa omorigereria ekero nkare korina gochia kiage igaa, nabo ngochia gokoorera ensemo eye iga. Omwanchwa omorigereria genderera gotobwatia gochera ase emetandao yaito, ensemo eria ya Facebook, ensemo ya Twitter, ensemo ya Facebook, Instagram, naboigo ensemo eria ya YouTube. Genda Rika Ndizi TV, otobwatie ekero konya gotengera emeroberi ao ao. Omoroberi ase embeo, omoroberi omanyekanete buna chingekero Chingako na oboroso. chiamwanyage chi'omogusii. Omwancho omorigereria ntaete ng'irane mbuya mono omogaka Owino Nyambane ase ogosanga amo naintwe rituko ria rero korwa iga chinsemo chia Nyamira. Igo nkoiranie mbuya mono baria mwasangire amo naintwe goetera ase ensemo eria y'emitandao yaito Naboigo baria mwatobwatirie korwa ensemo eria ya YouTube, naboigo live ase TV yaito ya Ndizi TV, ase ogosangana intwe eyemo ase eyemo rituko ria rero, koruga iga chinsemo echi iga chi'omochie o Nyamira, ecounty ya Nyamira, igo twarenge ase omochie oyomo, enka eyemo emanyekanete buna Henry Gardens and Culture Resort, egotoka chimita chinke korwa kona te kona, aiga ang'e nesukuru y'oboroso, naboigo nesukuru ya secondary ya Gesore PAG, ase okoretwa omorobori omogima omogima omanyekanete buna chingekero chi'omogusii. Twasomirie amange twarigereria amange, twarigereria omochie, gochakera omokungu omotang'ani, oyio omanyekete nomobuichaibu, goika omokungu o gatano, oyio twarigereria naki bamenyete, twarigereria egesa ki'omogaka, twarigereria igoro ye ekiage, abwo ase ngisaransete, naboigo twarigereria igoro y'egeticha, egesa ki'omogaka, esega y'abaisia, naboigo nobweri, enka y'omogusii. Ase omokubio ogocha. Igo togochia gokoira goika nyomba mwaye omokungu omotang'ani ore korokwa Mobuchaibu. Mobuchaibu ning'o oyo? Ntwabwate ere rogoro, ere omoate, gesieri kia gesaku, ayio onsi ime ya Mobuchaibu. Ekero twarenge nomogaka Obino Nyambane, omosoroko, oyio boigo ore omoguche. Goika omokubio ogocha, tomocha gotengera Ndizi TV. Erieta riane nkorokwa Vincent Onyancha. Ah, eh, teng'aki ritoke moigwe, ah, eh.